Soka soka MG narushe ukumusoba usoba imatera yanje waje ndayikugabye MG genda imatera yanje wayijobese wa toto genda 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 narushe ukumusoba usoba uri umuntu akuze nk'uko uza kumusoba ungana uko Babarira gute? Ese cyo kuba n'umuntu aguma asoba ukumusoba usoba uri inka reba gusoba wa muhungu. Babarira ringa pe. Genda ndemwaje akashika mu mikoyo araza agashika mu mikoyo yawe. Wow, MG, wa mugenzi wawe wo hanze yakungubye $2000 yagize message zose wazibonye $2000 ugiye kuba umutunzi. Oh my God, yes. Ibi ni biki? Gra afise anniversaire uyu. Anniversaire? Afise anniversaire. Reka no anniversaire tugende. Si anniversaire unyirukanye. Oya jese ndakwirukanye ngo uzo turasoba uko ushatse ngaha nzohura n'ibasi. Umutunzi. MG maze muri MG ingo Tugende. Muri $2000 nzivuza nanjye nosora gusoma. MG Tugende. MG Ndabikwereye jewe. Kanga zivuzana. Ha ha ha!